Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailinged itinagan a Kathy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ure anyapay tinaaramidan ti inak. Sumken lata ti asik ken kuana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kathy, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaano ka di manin na makaawit kayo, tatang? Diyak pa'y maibaga anak ko. Anusan nyo ati agbati akanayon? Saan tayo mat nga agbyag no sa anak nagtrabaho? Ay, nagrigat mat ti kastoy akasasaad tayo sen mo. Kanayon ti kaawan mo. May mayat kumano dito'y lugar tayo ti ayan ti trabaho. Anya nga iti mastrakak at trabaho dito'y. May mayat ti trabaho iti bagyo. Iso nga anusan nyo nga agiinad dayo tayo. Anya pa nga rod. Ano saklatan ah? Si Kathy, tangay si Kati na una. Tulungam ni nanang mo kadag iti trabaho na, ha? Day tamot at talaga ti aramidok, tatang. Kanayon kumot at tulungan ni nanang. Alang arod, agpakada ako. Katag sing-singpot kayo. Mabisinak ka naggapoy di pagadalan, manang. Mga anak ko ma, ngamawan mo't gayam makan. Mabiit laang tagluto ak. No sa di naman ngaminan tinapnapanan ni nanang. Awan manin anasang putanta. Saan mo ka di nga impulong ka ni tatang? Akanayon ti kaawan ni nanang dito'y balay? Saan? Mabutengak mo't. Ang mga no agungat ni nanang kanyak. No adda dito'y ni tatang? Saan mo't apumampanaw ni nanang? Ngam naawan dito'y ni tatang? Kanayon mo't tan arumwar. Syakto pa yun ti agtrab-trabaho iti amin at trabaho na ko ma. Aglaba, agluto kan agdalos. Sige, agtinulong tan nga agluto, manang. Siyak ti agaron, tas ika ti agisaang. Alaman nga rod ading ko. Sabado ita nanang, rumor kayo kadimanan. Katun ah, apay aya. Kunak nga minutulungan dak nga aglaba. Saan na bale, takabaulam mat asiksika. Sa dino ka di ti papapanan nyo, nanang. Awanen pakibiyangam no sa dino ti papapanak. Ti trabahom ket di ti aramidam. Nanang, saan nga amo ni tatang akanayon nga awan kayo di ti balay? Kat, anya nga rod ita? Ipulong na, kasta? Diyak kayat nga agapa kayo ka ni tatang, nanang. Iso asa anak nga agipulong. Ngam ko ma, saan kayo nakanayon arumwar? Kasano numaman ni tatang? Saan nak ama pabasol ti amam, takanayon mo't ngamin nga awan. Maboringak dito'y balay. At agtrab-trabaho nga rod. Kurang ti diskarte ti amayo. No kumaijay bagyo tayo amin nga agnaad, tapno saan tayo nga agiin na dayo. Saan mo't? Ta saan nakano akabailan ti agabang iti pagyanan tayo? At damot nga rod balay tayo dito'y. Sayang mo't ano, awan agnaad. Oy, saan nakman abagbagaan akasta si Kakati? Anak kalaeng, laglagi pom dayta. Ne, apaya si ka manan ti aglablaba, Kati. Ayan tinalaing nga inam. Rimwar, uncle. Diyak amo no sa dino tinapanan na. Talaga agaranggan diyang dayjay nga inam. Apay, uncle? Amuyo ka dino sa dino ti ayan ni nanang? Ha? Ay, saan? Ngam adu ti madamdamag ko nga aramid ti inam. Anya ngay dayta, uncle? Saanan arumbang nga maamuam. Basta agsingsingpat kayo kumay ti adim. Sursurwa mo dagiti amin at trabaho. Tapno uray awan ti inam. Saan kayo amarigatan iti adim? Amok moten ti amin at trabaho iti unag ti balay, uncle. Siyak moten amin ti agtrab-trabaho? Nasingpat ka talaga, kaanakan. Katsapay la kuma, tasaan ka nga umalala iti inam. Mabit laang, umayan. Ni, si kamad gayam anti dayan, umanig ka ah. Ay saanan,
Awatam daytoy. Sidaan niyo ka ni ading mo. Kuna ni uncle mo nga adu ti linabaam kat ang mga nusan ka pa'y anak kaluto iti pangaldawan niyo. Saan pa ya talaga, auntie? Agin ina na aglaeng sakto agluto. Inlakaman kayo ka ni ading mo iti linutok. Saan pa simbang pat ni nanang mo? Saan pa, auntie? Ang mga no inton bigat to na sumangpat. Ala, awatam nga rutoy sidaan niyo tamangan kayon ka ni ading mo. Agyaman aklaunay, auntie. Umay kan ading tamangantan. Ha? Nakaluto kan, manang? Inton ni auntie Dayan to si daan ta. Saan tan nga urayan ni nanang? Ang mga no saan nga agawi dayjay. Mabisina kon. Kan nabanugak ang naglaba. Iso ang mangantan. Sige nga, Rod. Manang. Hello, tatang. Apay nga imawag kayo. Hello, anak. Apay asan nakasungsong bata ni nanang mo? Nakaturog ka di? Kuha, tatang. Saan pa asim mangpat ni nanang? Anya? Anya to orasan? Sa dino tinapanan na? Jak amua, tatang. Saan namat nga imbaga? Kanayon ka di akas to'y aramida ni nanang mo? Kuha, tatang. Saan nyo nga ibagbaga nga imbaga ka? Tama nga noong tanak. Wen, kanayon asaan nga agaw-awin? Kanayon ti kaawan na dito'y balay. Anya ti impulpulong mo iti amam, ha, Kati? Saan ka nagpulong, nanang? Imawag iti awan kayo. Kat imbaga kasaan kayo pa yasim mangpot. Makaungat kanyak ti amayo. Iso ang pumanaw akon. Makaammo kayon. Total, kabailang matan adakda kayo laang iti kapsat mo. Apay ngay pumanaw kayo, nanang. Sa dino ngay ti papanan niyo. Saanan arumbang amaamwam. Basta agsingsingpot kayo iti kapsat mo, ha? Agpakpakaasiak, nanang. Saan na kami kumamot a panawan ka ni ading ko? Saan na kun amalapdan uray anya ti bagbagam? Saan kun nga ay ayatan ti amayo? Iso a pumanaw akon. Total, dadakkel kayon. Kabailan yun ada kayo laeng ken ading mo. Wan, tatang. Pimanawan ni nanang. Baybayan yun ti inayo. Kabailan yung matngatan iti kapsat mo. Nga uray dakda kayo lang di tabalay. Sa nabale, taadamat ti kapsat ti inayo dita. Nasingpat mat kada kayo ni Uncle yung Arman, saan ka di? Wan, tatang. Uray ti asawa na, ni Auntie Dayan. Nasingpat mat kada kami. Nasayat mat nga rod. Ibilin kayo latan kada kwada. Awagak ni Arman, taibagak apakikit-kita na kayo. Kaano kayo kading agawid, tatang? Ang mga numabayag pahi. Agpawitak iti kwartayo kini ading mo. Sigalatan ti makamo agumatang iti masapsapol yo kini ading mo, ha? Wan, tatang. Nakaumay kayo mo't, Auntie Dayan. Iyag ko ti kwarta nga impawit ni tatang mo. Makaamo ka na mangi budget iti daytoy, ah. Saan kayong agbarbara yuboy? Kat agrigrig at ngagtrabaho ni tatang yo. Wan, Auntie. Kat agyaman nak. Kat sursuruan yun, ti tumakdar iti bukbukod yo. Awan kunsin siya ti inayo. Pinanawan na kayo nga anak na, tasimurot iti sabali a lalaki. Anya? Kasano nga mo yun day, Auntie? Kat isumatag dinamag. Adagayam lalaki na anabayag. Ay, unay matan ni nanang. Mas pinili na ti lalaki na. Ngamda kami nga anak na. Saanan aday ta ti panunutam. Tikat di panagadalyo nga agkabsat ya si kasunyo. Saan nyo abaybayan ti panagadalyo? Wan, Auntie. No ada problema, ibagayo lang kada kami ka ni uncle mo. Nalawag. Wan, Auntie. Manang, siya ti first honor iti pagadalan mi. Talaga? Agpada ta ading. Uray siyak mo. No kasta, awagam nga rodan ni tatang. Tapagawida mo inton recognition day tayo. Sige nga ron, awagak ni tatang. Sigurado ang maragsakan lakit di dayjay. Sapay la ko mata makaawid. Agawid mat siguro, manang. Nabayag mat asan ang nagaw-awid. Ay, malagip ko manin ni nanang. Sa dino nga taitan ti ayan na. Saan man la nagparparik na kadata? Diyak kayatan ni nanang.
Mangibabain. Kababain ti mangmangag kong ibagbagada, may papankan kwa na. Oray kaskasano, inatalat tamot. Oray pay. No napatagta ko makan kwa na. Apay nga ron ngay pinanawan na ta. Tatang, agawid kayo Tada kayon to ti mangyukor iti medal mi kani ading ko. Ay na, maragsakan ako na iti detang imbaga manak. Agyamanak tas saan nyo abinaybayan ti panagadal yo? Para kada kayo, tatang. Saan mi akayat masayang ti bambanogyo kada kami? Imbaglakit din tananakam kayo. Saan kayo nga umalala iti inayo agarang ganjang? Awan ka di ti damag yukan kwa na, tatang? Awan bibiyang kun kan kwa na. Saan akong nga interesado? Ay, basta agawid kayo nga rod inton recognition day mi tatang. Nabayago no saan kayo nag-awawid? Wen anak, agawid ak. Sige nga rod tatang, kat agyamanak. Agpakada akon, tada pa'y aramidok. Bye! Itata nakagraduar ka iti high school. Anya kurso ti kayat mo nga alaan iti kolehiyo? Ay, kayat ko ti agbalin ang maestra, tatang. Kayat kung tumutlaang ti mangisoro di ti lugar tayo. Addaken ka dayta anak. No iso ti kayat mo, di iso nga ron ti alaan. Si kamot nga Romeo, anyan tumat a kurso ti kayat mo. Duwala nga natawan, ag kolehiyo kan tumaten. Kayat ko mati agbalin na pulis, tatang. Mayat a kurso dayta. Ala, lalaingan nyo nga ron ti agadal. Tay karigatak matimang paadal kada kayo. Un tatang. Tatang. Nanang? Agsubli kayon? Kayat ko kumati ang subli dito'y balay tayo, anak ko. Ibagayo pa'y kanitatang nanang. Sika kumati mangibaga. Mabainak iti amam. Padasam adamagan, no kayat nang agnaedak manin dito'y balay. Sige, awagak ni tatang. Tatang, nagsubli ni nanang. Mabalin ka no, ngagyan manin dito'y balay. Ibagam iti inam, nga awan lugar nan iti dayta balay. Siyak tinang ipatakder iti dayta balay. Saan nan amabalin ti agnaed? Papanawam ti inam. Ay, uwan tatang. Kasta nga ruti ibagak kwa na. Nagpuskol mo tirupa na. Kalpasan na pimanaw. Ita, agsubli akasla awan anyaman na. Awan babain nakit dia. Sige nga ro tatang. Ibagak day ta nga imbagayo. Nanang, saan akayat ni tatang? Permiti unget na kada kayo. Maawatak matkit din ni tatang iyo, anak ko. Alangarod, pumanawakon. Sa dino ka diti pag naadan nyo ita, nanang. Iti balay ti asawak ita. Ngaman ano saklaang. Gaputa babae rumit gayam. Kayat kun asinaan. Ngamawan mo't papanakan ako. Kasta ka di. Pasensya kayon Tasaan mo't akayat ni tatang agnaod kayo dito'y balay na. Okay lang ang kanya, kanak ko. Maawatak ti amayo. Maragsakan akparakan ka anak ko. Malaksid amang isursuro kan dito'y lugar tayo. Nakaipatakder kan iti bukod mo abalay. Utang ko amin kada kayo daytoy, tatang. Saan ko amaragpat daytoy? No saan dak pinaadal? Obligasyon ko timang paadal kada kayo nga anak ko. Agyaman nagtatang. Taoredan sa balya pamilyayo iji bagyo. Saan na kami abinaybayan ka ni ading ko? Gaputa kayat ko anapintas ti agbalin abyagyo, anak ko. Nanang, da kayo ka din dayta?
Inumatan. Anak ko, imbag paikan ka. Nasayatan ti kasasaad mo. Addan bukod mo abalay. Utang ko amin ka ni tatang dagitoy, nanang. Agbababawi ak anang panaw kada kayo iti anak ko. Pakawanan na ko ma. Dup-dup pa ak ti babawi. Sa dino ti pagnanaudan nyo ita. Papapanawan da ko ni ti pagnanauda kanak ko. Ngamawan amo kapapanak. Kano talagang awan papanak. Agnaudak to ni iti kalye. Ala, dito'y kayon balay. Saan nga tang agungat ni tatang mo? Siya kung ti makaam mo ang makisao ka ni tatang, nanang. Kumusta matgayam ni ading mo? Kadwa ni tatang iji bagyo. Iji nag-eskwela iti kinapulis. Maragsakan ak para kada kayong agkapsat, anak ko. Imbag man ta nakapasar ka dito'y bagyo, Kathy, anak ko. Gapo taanda kayat ko nga ibaga kada kayo, tatang. Anya day ta? Tatang, kakaasi ita ni nanang. Day ta tidusa na. Gapo iti panang panaw na idi kada kayo. Tatang, diyak ka ba ulan na baybayan ni nanang? Isupay laang ti inami. Diyak maiturad akitaon nga agnaadlatan iti kalye. Anya ti kayat mo asawan? Papapanawon dan iti pagnanaudan na. Awanan sa balya pagkamangan na. Ket, anya nga ro ti kayat mo mapasamak? Ayabak ni nanang iti balay ko. Ta iti nga agnaad. Sapay ko mataumanugot kayo. Ala, makamu ka nga rod. Total, isumat ti inam. Katagyaman anak, taimpakadampay kanyak dayta desisyon mo. Mangipanagnak adakkel ti respetom kanyak nga amam. Iso sige, palubusan ka iti dayta desisyon mo. Agyaman ak onay, tatang. Da kayo ti pinaka-the best at tatang. Ita, bumaubawi ni nanang kanyak, Mr. Lonely. Iso amin ti agisagana iti masapsapol ko, sakbay asumrakak iti pagadalan, apang isursurwak. Isu nga awan ti pagbabawiak, iti panagnaed ni nanang, dito'y balay. To'y pagayam mo, Kathy. Agyaman ak pagayam, Kathy, iti dayto'y apakasaritaam, ket ti makunak, addaan ka iti nasaya at panagpuspuso. Gaputa saan ka nagimula iti sakit tinakam, iti inam. Ket dayta ti rumbeng. Ala, itultuloy mo ti agbalin anasaya at tao, tapno agtultuloy met ti bindisyon a maawat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Kathy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimit direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.